Hasteo joto mondolo BJP Janajati Morchani mondol karyakorta rokno twiwi bodolni kok chaplaima panda khlaijagwi tongo. Longtrai Valley hangkhorni BJP Janajati Morchani Koromchora mondolni kok chaplaima panda khlaijakha. Naharmung khe ahai, bwskangni Lok Sabha chongmarino BJP bodolno kwplai khlainani naharmung tei bodolno kwrak khlaiwi tisana bagwi Koromchora mondolni samung tangnai adongrokni kok chap panda khlaijakha Koromchora Community Hall nogo. Aro manchaklaikha Dolai hangkhorni Janajati Morchani Probhari Mongol Debbarma, MLA Swapna Das Pal, MDC Bidyut Debbarma tei MDC Sanjoy Das no khobwi mondol tei hangkhorni joto karyakorta rok pandao manjakbaikha. ADC থাকে ক্ষমতা দেওয়া, এই প্রস্তাব রাজ্যের বিজেপি সরকার পাঠিয়েছে। এটাই তো সাংবিধানিক সমাধান। তাহলে কেন আমরা তিপ্রা মথার সঙ্গে ঘুরবো আমাদের লোকেরা? তাদেরকে বোঝাতে হবে আমাদের। বিদ্যুৎ বাবু বলার চেষ্টা করেছেন মুঠা সম্পর্কে। এই মুঠা বেশি দিন টিকবে না, মুঠা বেশি দিন টিকবে না। মুঠার অনেক নেতৃত্বরা বিজেপি দলে চলে আসার জন্য, কিছু এমডিসি বিজেপি দলে চলে আসার জন্য যোগাযোগ চলছে। আমরা আমাদের পার্টি থেকে আমরা এখন নিচ্ছি না, ওই এমডিসি যে দু তিনজন আসার জন্য আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করছিল। আমরা বলছি, অপেক্ষা করেন, আমরা নেব আপনাদের। কারণ এদের কাজকর্ম মানুষ দেখুক, তিপ্রাসারা দেখুক, কি চলছে, কোথায় তিপ্রাসারা, কোথায় ওই সিএম, ইএম, তাদের গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড হয়েছে, কোন ল্যান্ড হয়েছে, আগরতলা ল্যান্ড হয়েছে, আপনারা খোঁজখবর নিয়ে দেখুন। আগরতলায় জায়গা কিনেছে, বাড়ি করেছে, কোন জায়গা কিনেছে, বাড়ি করেছে, বাড়ি বিল্ডিং করেছে, তাদের হয়েছে, সাধারণ মানুষ কি হবে? আর গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড কখনো হবে না। Soita mondol tongo, o soita mondolni Jonojati Morcha rokno twiwi chwng Dholai jelao sangothoni boithok khlaikha. Phainai salo ni je election rogo, bishesh khlai 24 ni MP election, village committee election, ba chini ADC o by election phano jodi wngkha kai, protek election o kaham kwrwng khlai performance khlaiwi chwng BJP no jitirinani bagwi je chwng policy namani, abo jotono chini borok rok agokjak. Aboni bagwi no Dholai jelao tabuk protekta jagao chini BJP Jonojati Morcha rokno bahai khlai chwng upgrade khlainani, aboni bagwi chwng discussion wngkha tini. Tini kok chaplaimani bisingtwi bwswk jora tei sara mankha eba bwswk jora tei agokmung? Sara to 100%, tamni bagwi hinkai CPM Congress tei Dholai jelao kwrwino Tipra Motha hin tongma bo, obo harwa kuak twi kuak tongkha, bongni bisingo disa hara wng tonglaikha. Baksa ba kago, baksa ba khogoi malai laio chwng bai, omtwi khlailai tonglaikha. Aboni bagwi bongni party borok khlainai, chini party chwng khlainai. Buini party CPM, Congress, Tipra Motha, onno party Trinamool Congress tamung tongkha chwng saya. Chwng Bharatiya Janata Party phainai salo protekta election no kaham result khlainai. Tabuk je Dholai hangkorni bisingo je soita mondol tongmani, soita mondolni bisingo Jonojati Morchani je oko kaibwswk mondol tong? Charta mondol tongo, total soita ni bisingo, charta mondol ni bisingo kaisa mondolo simi je chini MLA tongo, MDC to prai mondolo no tongo, jemon chini Koromsora mondolo bo chini MDC tongo, chini Gondasora MLA bo MDC tongo, yang Surma, Ambassa mondolo bo ang tongo. Tar mane chini abo MLA bai MDC bai chini thik no tongo, MP bo thik tongo. Hinkhe phainai salo chini protekta jaga no thangnai salo jeta gap tongmani, o gap no fill up wng thangnai shortly no, tamoni bagwi hinkhe abo jora se chwng naising tongo. Ei je mondol, bo mondol tong, hai khe ba mondolo khorok bwswk khe norokni mondol committee khajak? Mondolo 21 jon khlai ek ekta mondolo khajak. Protekta mondol. Tabuk Dholai hangkoro kai bwswk MLA tong? Chini BJP ni khoroktham MLA tongo. MDC khorok bwswk tong? MDC tongo chini khoroktham. Khoroktham, khorokbwrwi tongo. Khorokbwrwi MDC tongo. Bhumikanan Reang, Sanjoy Das, Bimal Kanti Chakma, tai ang. Belai hambai, tini chini Bharatiya Janata Janajati Morcha, orthat chini ST Morcha hinwi bo short khai chwng hwnlaio. Chini Rajya Committee ni uansukma bai ba kok chapmani bisingtwi protek district o chwng obo hai khe chini sangothonik boithok, orthat phai tongnai Lok Sabha ni election, hai khe ba chini songothono tei mojbut khlainani bagwi obo hai district district o, mane sangothonik boithok choliwi tongo chini Janajati Morcha ni wngwi. Tini 4 tarik November 2023 chwng Dholai district o just tabukno chini o program no chwng paiwi akoi ongkhorkha. Tabuk chwng jotono chini je protinidhi phainairok mai chalainai, chwng bebak chalainai, chalai akoi phailainai. Specially chini naharmung khe obono, mane chini BJP ni naharmung, Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Biswas, Sabka Prayas. O naharmung bai chwng chini Tiprasarokno, hai khe Tripura ni jonojatirokno bahai khe bwskango agogwi tlang thangman, ebong chini manthai sokthai sepsap bahai khe chwng bororokno puchogwi riman, ebong chwng swklwkjagwi, kwlwkjagwi ba kwbangma jaga depression, oppression, suppression khlai tongjak chwng jonojati, specially Tiprasarokno yok rinani bagwi chwng obo hai kami kami o, district district o program khlai tongo. O jorano soi jora wngkhana chwng bebak Tiprasarok chwng BJP ni bisingtwi Narendra Modi ni khairokmung bai tei chini BJP ni je asol naharmung bai chwng chini Tiprasarokno hamrinani, jonojati elakano hamrinani, aboni bagwino chwng specially door to door, house to house, village to village, hai khe ba chwng district to district obo hai khe thangwi obo hai sangothonik mane chini boithok khlai lai tongo. O Dholai hangkoro BJP bodolni kai bwswk mondol tong? O Dholai district o BJP ni mondol bolte chini mondol hwnkha hwnkhe actually chini je assembly constituency orthat Bidhan Sabha ni je seat abono rwksawi chwng mondol hwnwi chwng committee khajak. Chini o Dholai district o soita mondol tongo. Yang phaiching twi romwi phaikha hwnkhe Kamalpur mondol, Surma mondol, Ambassa mondol, Karamchara mondol, Shyambanu mondol tei Raima Valley mondol. O soita mondol chini o Dholai district ni bisingo tongo. Aboni bising chaita mondol hingkha khe ST reserve seat, a ST reserve ni bising tongo Karamchara, Shyambanu, Ambassa tei Raima Valley. SC ni kaisa abo hingkha khe Surma tei open tei Kamalpur. Soita mondol o jaga tongo. Tini no program o chini resource person hisabe chwng Rajya Committee ni wngwi chongwi rohorjak. Ang to Dholai district ni probhari Janajati Morcha ni wngwi, abono karwi bo ang Vice President Mongol Debbarma, Kobita Jamatia bo hwnkhe Unakoti district ni probhari, bo bo Vice President chini Janajati Morcha ni. Abono karwi chini MLA tongo Swapna Das Pal, chini MDC tongo tini present khoroknwi, khoroksa hwnkhe Sanjoy Das tei khoroksa hwnkhe Bidyut Debbarma. Obono karwi bo o district ni no chini Rajya Committee ni Secretary Joy Bahadur Rupini bobo tongo, tai mondol ni to adong rok tongbaio no. Obo hai khe tini no o panda o jaga o chwng just tabuk no pai. Tabukni je bwskangni salo mondolni bwkhak twi je mondol rokni reshuffle committee reshuffle rok da khlaijaknai bahai? Chwng obo hai khe already Rajya Committee o kok chap laikha. Chini joto district tongmani, specially jonojati ni kok no chwng sanai, jehetu jonojati wings o samung tang tongma ba, jonojati ni district committee no chwng reshuffle chwng khlainani bagwi order rijak, ebong abo hai khe chwng tini bo saklaikha, mane je inactive chini karyakarta tongwi tongo, borokno active khlainani nangnai, ebong proyojon nangkha hwnkhe reshuffle hai khe ba reform khlainani nangnai. Obono karwi district ni paikha hwnkhe no chwng mondol o chwng baharnai, reform hai khe ba reshuffle khlainani bagwi. Aro bo chwng tabuk chini active rokno to chwng narwgwi tonnai, inactive je wng tongnai rokno khai active khlainani bagwi, tai active mane nangkha hwnkhe chwng teisa ah jaga reshuffle, mane reshuffle reform khlainani bagwi ah jaga bo order.